Kwiinzame zokuphelisa izakhiwo zodaka kwiilali zase-Mpuma Koloni nokubonelela ngezindlu ezisemgangathweni kuluntu oluhlelelekileyo, uMphathiswa weSebe lokuHlaliswa koLuntu, unkosikazi Siphokazi Lusithi, unikezele ngokusesikweni ngezindlu ezingamashumi anesibini kubaxhamli kumasipala ombaxa weBuffalo City. Abahlali basezilalini zakwamasingatha nasetolofiyeni baxhamle kule nkqubo yongenelelo lukarhulumente lokunceda abahlali abahlelelekileyo ngokuthi kuphuculwe iimeko zabo zokuhlala. USiphosethu Booi usiphathelele ngxelo. Umnumzana Makhaya Ndevu ngomnye wabantu abalinde ixesha elide ukwakhelwa indlu. Uthi belusapho kuyabonwabisa ukubona le nkqubo iqalisiwe. Indlu yethu siyavuya kakhulu, siyazingca ngaloo nto ngoba nakuthi kuzabuyela isidima sobuntu bethu. Ngelixa kwilali yasetolofiyeni inkondekazi enamashumi 72 uDeborah Ntsheyisa esithi wazalelwa kwindlu yodaka yaye usahlala kuyo nangoku kunye nentombi yakhe. Ndiziva bhetere mandi kakhulu, ndithi ndiyambulela noThixo, ndibulela nani ngoba ndide ndibe kanti nam ndizawufumana indlu njengabanye abantu. Umasipala weBuffalo City uthi uzichongile iindawo ezineentsapho ezifanele ukuxhamla kule nkqubo, ngakumbi kwilali yakwamasingatha nasetolofiyeni. Kukho izindlu ezi-about 1036 esizakhayo singumasipala because zii-urgent intervention esizenzayo singumasipala sisebenzisana nedepartment neenkosi. uMphathiswa Lusithi uthe liphondo likwiphulo lokuhamba ngesantya esiphezulu ukuhanjiswa kweenkonzo zoluntu kubahlali abanezidingo. Le project yenzeka kuba i-department ijongene nokukhulula ii-projects ezimileyo zeSebe. Ngelixa abanye babaxhamli belinde ngomonjo ukuba amakhaya abo amatsha agqitywe, abo baneeyunithi ezisele zilungile bavakalisa umbulelo wabo njengoko beza kukhuselwa kubusika obuqhaqhazelisa amazinyo kulo nyaka. Kwiindaba zethu kuChannel 163, uSiphosethu Booi, eQonce, kwaMasingatha.